Хӑюлӑха кӑтартнӑшӑн пурӑннӑ чухне вӑл вунӑ ытла орденпа медале, Раҫҫей Паттӑрӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Леонид Константинов подполковник, вертолет эскадрилин командирӗ Афганистан, Таджикистан, Туркменистан, Чечен тӑрӑхӗнчи хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. 2001 ҫулта Ингушети ҫийӗн вӗҫнӗ чухне аманнӑ пулин те вертолета лартса унти ҫынсене ҫӑлса хӑварнӑ. Хӑй вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Раҫҫей паттӑрне халалласа ун тӑван шкулӗнче ҫулсерен волейбол турнирӗ иртет. Кӑҫал вӑл 17-мӗш хут пулчӗ. Ҫӑкалӑх ялӗнчи тӗп шкулта Раҫҫей паттӑрне сума суса волейбол турнирне ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут иртекен турнира чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ, пӗтӗмпе сакӑр ушкӑн. Командӑсем пуҫтарма та йывӑр пулман, хутшӑнас текенсем яланах йышлӑ. Вӑйӑ пӗтӗмлетӗвӗсемпе Шупашкарти пограничниксен пӗрлӗхӗн ушкӑнне ҫитекен пулмарӗ, виҫҫӗмӗш ҫул ҫӗнтерӗве вӗҫертмеҫҫӗ вӗсем. Ку турнирта пирӗн волейбол вӑййисем анчах мар, тата ытти мероприятисем пур. Ватасемпе халь ирттертӗмӗр, урок имущество тетпӗр. Волейбол турнирне пуҫтарнӑ пограничниксем Ҫӑкалӑх шкулӗнче вӗренекенсене пухса ҫар пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, шкулти музее асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Афган вӑрҫинче те пулса курнӑ БМПра вӑл. БМПра пулнӑ вӑл ҫак фляжка. Тата салтак салтакӑн вещмешокӗ хирӗн музее пограничный праздник ячӗнчен парнелетпӗр. Леонид Константинов паттӑрлӑхӗ ӗмӗрлӗхе халӑх асӗнче юлӗ. Ҫамрӑксене вара пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма, ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма пулӑшӗ. Пӗрле вӗреннӗ чухне йывӑрлӑхсем пулсан Леонид Сергеевич Константиновран ыйтсассӑн вӑл нихӑҫан та хирӗҫ марччӗ. Яланах пулӑшма хатӗрччӗ. Сӑмах май, 2017-мӗш ҫула Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем Раҫҫей Геройне Леонид Константинова халалланӑ. Ҫавна май кӑҫал тата та ытларах ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Каласа хӑвармалла, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушнипе ҫак ялта кӑҫал тӑвасшӑн асфальтлӑ ҫул, шкулта ӑҫта вӗреннӗ пирӗн герой, шкултан пуҫласа унӑн тӗп килӗ патне ҫити 2 километр ытла асфальтлӑ ҫул хывасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов.